Aloha mai kākou e nā hoahānau, mahalo no ka um, hui ʻana me mākou i kēia lā no ke kula Kāpaki. Uh, ʻo wau ʻo Pōmaikaʻi Perry. Uh, e naʻu e alakaʻi ana i kēia hui ʻana i kēia lā a na Kēhau Peʻa e aʻo ana i um, ka haʻawina. No laila e komo kākou a e pule ana wau a laila hiki iā Kēhau ke aʻo i kāna mea. Mahalo. E pule kākou. E ke Akua mana loa, mahalo no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, mahalo no ka mālama pono ʻana iā mākou i loko o nā um, nā pōpilikia, nā ʻano hana like ʻole o ko mākou ola. E ʻoluʻolu e mālama pono iā mākou, e um, hoʻoikaika iā mākou, e uh, kōkua a kākoʻo iā mākou ma, ma nā ʻano like ʻole. E ʻoluʻolu e mālama iā ʻAnakē One mā me kona ʻohana, um, kona kaikunāne, e hoʻoikaika a hoʻōla i nā uh, i kona kino. Um, e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana, e kōkua mau iā mākou, e koho pono. Um, aloha mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Pōmaikaʻi a makemake e hoʻomau ka hāpai ʻana i ka pule ia, um, i ke Akua, ka mālama pono ʻana i ka ʻohana Keʻo me ka ʻohana Sanga kēia lā. Um, no laila, makemake e kālele ka haʻawina i kēia lā. Pili. Uh, aia nō kākou ma Nepai ʻelua, no laila nā mokuna mua ʻelua e kālele ana i kēia lā, o kēia pule. Um, eia naʻe no kēia lā, kālele ana ma, ma kēia moʻolelo no ʻAdamu lāua ʻo ʻEva. A ʻo ke kumuhana nui, ʻo ia nō ʻo a ua noa lākou e koho aku i ka noho pio ʻole a me ke ola mau loa. No laila, mahalo ke Akua ka hiki iā kākou a pau nā kānaka, kāna mau keiki aloha ke koho. i loko o kēia ola nei e ola mai nei kēia manawa. A no laila, me ia manaʻo nui o ke koho, um, makemake e um, ʻano hoʻononi akahi ʻia kēlā manaʻo o ke koho i loko o kēia mau paukū um, e nānā ʻia ana ma ʻelua Nepai ka mokuna ʻelua. No laila, um, e kālele ana ma kēia mau mea ʻelua a me ke kolu o ka 27. A no laila, ma ke kiʻi e ʻike ʻia nei, ʻo ia nō ʻo ʻAdamu lāua ʻo ʻEva. Um, no laila, e, um, i mea e hoʻonaninani ai kēia ʻano pōʻaiapili o lāua. Makemake e noi haʻahaʻa iā, um, iā, iā Lono. E heluhelu mai i kēia paukū mua o ka 25. Hāʻule ihola ʻo ʻAkamu i loaʻa ai nā kānaka, a ke ola nei nā kānaka, i loaʻa ai iā lākou ka ʻoliʻoli. ʻAe, mahalo. No laila, ʻo kēlā A kēlā hana āna i hana ai ke koho ʻana e e hoʻomau ka noho pū ʻana me ʻEva, he koho pono no kākou i hiki ke loaʻa kēlā ʻoliʻoli ma ka ma ke kiʻi nui o ka ke ola mau loa. No laila, Mahalo iā ʻAkamu i kāna i hana ai, i kāna i koho ai, he, he koho pono āna i koho ai. Um, no laila, mahalo iā ʻoe. Uh, he nīnau, a, a. ʻaʻole he nīnau. He manaʻo paha hou aku paha e kuʻu mau hoa makemake e nīele aku iā ʻolua inā he manaʻo e pili ana ka paukū 25. He mea? Okay. Aia, aia kekahi mea iaʻu e, e hāpai aku ai. ʻO ka mea mua, uh, noʻonoʻo ʻia no nā poʻe mākua, nui ko lākou mōhai a kaumaha ʻana no ka pōmaikaʻi o nā keiki. A uh, ʻike nō hoʻi wau kēia huaʻōlelo hāʻule, hāʻule ihola ʻo ʻAkamu. Pehea ʻo ia i hāʻule ai? Ua hā mai ʻo ia i kona hā, hāʻawi nō hoʻi ʻo ia i ka hā i kāna wahine, i ola nō hoʻi kāna wahine. A ma muli o kona ʻule, ma muli o kona maʻi i hoʻohua, hoʻomāhuahua ai iā kākou. No laila, ma waena o lāua, ua hāʻule, ua hāʻawi i ka hā a me ka mana o nā keiki. ʻAʻole wau i noʻonoʻo ma mua, ʻaʻole paha pololei, akā, inā nānā aku ʻoe i ka hana a ʻAkamu, no kākou ia mea, a i mea aha? I ʻoliʻoli no kākou. Lono. Nani kēlā manaʻo. Maikaʻi ka, um, ke kuanaʻike āu i hāpai ai. Um, ʻaʻole wau i noʻonoʻo pēlā. Um, no ka mea, ka maʻamau ʻōlelo, um, noʻonoʻo kākou ka hāʻule kēlā ʻano hana a uh, ka um, ʻaʻole ʻo ia noho ma ia wahi i noho mua ai me ke Akua a uh, me Iesū mā, ua koho ʻo ia e um, e haʻalele kēlā wahi. Um, ʻae, um, aia nō kākou ma kēia ola nei. No laila, mahalo e Lono i kēlā manaʻo i hāpai ai. Iaʻu he, he ʻoiaʻiʻo ko loko, maikaʻi. E holomua kākou me ka 26, a makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe Pōmaikaʻi e heluhelu mai. ʻAe. Ke hele maila ka Mesia i ka manawa kūpono, e hiki iā ia ke hoʻōla i nā keiki a kānaka mai ka hāʻule ʻana mai, a no ko lākou hoʻōla ʻia ʻana, hoʻōla ʻia ʻana mai, oh, hoʻōla ʻia ʻana mai ka hāʻule ʻana mai, ua lilo lākou i poʻe kūʻokoʻa a mau loa aku. E ʻike ana i ka pono a me ka hewa, e hana no lākou iho. ʻAʻole e hana ʻia mai ma ka hoʻopaʻi ʻana o ke kānāwai wale nō, ma ka lā nui ma hope, e like me nā kauoha a ke Akua i hāʻawi mai ai. Mahalo. A mahalo iā ʻoe e uh, Pōmaikaʻi no ka mea ʻike wau kekahi ʻano uh, kiko hemahema aʻu i um, kiko ai. Ka he no ʻoiai ka hoʻopaʻi a me ka hoʻopai he mau huaʻōlelo ʻēkoʻa loa. No laila, maikaʻi ka hāpai ʻana he hoʻopaʻi pololei. Uh, no laila, ʻae, kēia manaʻo o ke koho i loko o kēlā paukū nō o ka 26, hōʻike ʻia ka um, kēlā ka mana o ka hiki ke koho. Um, a me ka A makemake wau i kālele e hoʻomau i ka i ke kālele ʻana i ke aloha o ka Makua lani iā kākou a pau, ka ʻae ʻana mai iā kākou e haʻalele i kona wahi home i hiki iā kākou ke um ke ola ma kēia wahi honua nei, e um ʻae mai iā kākou e e, e koho ma nā ʻano mea like ʻole o ke ola. A ʻoiai kākou e koho ana i loko o kēia ola nei, aia ʻo ia e kakali ana, e um, kakali ana ma kahi e pono ai, well, ʻaʻole, um, e makemake ana, ʻaʻole kakali, akā e makemake ana e kōkua iā kākou e, e hana i nā mea e pono ai. Um, eia naʻe, ʻae, um, hāʻawi ʻia kēlā mana o, o ke koho. Um, mahalo wau i kēlā. A uh, iaʻu, noʻo ana, e noʻonoʻo ana i loko o koʻu ola ponoʻī, kēlā mana o ke koho, a aia nō ma koʻu ola, kaʻu mau ʻohana keiki, a kekahi manawa makemake e koi iā lākou e hana kēia, e hana kēlā. Eia naʻe, inā e hiki ana iaʻu ke hoʻomau. uh, well, e hoʻāʻo mau e hana e like me kā ke Akua e um, hana mau nei e ʻae i kaʻu mau ʻohana keiki. Okay, hiki nō. No laila, he aha ka hopena o kāu i um, koho ai? A, aʻo ʻia ka haʻawina, ʻo ia nō. Eia naʻe, he haʻawina iaʻu um, kēlā iaʻu e hoʻomau ai ʻo ke ahonui ka mea e pono ai wau i loko o koʻu ola. I hiki iaʻu ke um, ke kōkua i kaʻu mau ʻohana keiki, akā ʻaʻole uh, ma ka naʻi ʻana i loko o ko lākou ola. No laila, mahalo wau i kēia mau paukū e, uh, no ka mea, noʻonoʻo wau ma waena o ka poʻe a pau e aʻo ana i kēia haʻawina, ʻo wau nō ka mea mua e, e aʻo nui ana e pili ana ka, uh, ka mana o ke koho a me ka mana o ke ahonui ma ke koho ʻana. Um, A laila, ka 27, ʻo ia nō ka paukū hope loa e um, e heluhelu ana, a ma, ua noʻonoʻo wau e hōʻike i kēia kiʻi o kā ʻAkamu lāua ʻo ʻEva ʻohana, nā hua a lāua, a me ka ʻoliʻoli paha e ʻike ʻia ana i loko o kēia kiʻi ma muli o kā lāua koho. Uh, no laila, makemake wau e noi haʻahaʻa iā Pōmaikaʻi e helu, oh, kala mai, ʻo wai ka mea i heluhelu ka mea 26? ʻO Lono nō ia? Naʻu i heluhelu, akā hiki iaʻu ke heluhelu hou. Oh, okay. ʻAe, e heluhelu wau. No laila, ma muli o ke kino, ua kūʻokoʻa nā kānaka, a ua hāʻawi ʻia maila nā mea a pau iā lākou i kūpono i kānaka. A ua noa lākou e koho aku i ka noho pio ʻole a me ke ola mau loa ma o ka mea ʻuao a nui lā o nā kānaka a pau, a i ʻole ia, e koho i ka noho pio a me ka make, e like me ka noho pio ʻana a me ka mana o ke kepalō. No ka mea, ke ʻimi nei ʻo ia i pōʻino pū uh, nā kānaka a pau e like me ia iho. Mahalo. No laila, me ia paukū, makemake wau e nīele aku iā ʻolua i ko ʻolua manaʻo e pili ana ka noho pio a me ka make, a, uh, kala mai, ka noho pio ʻole a me ke ola mau loa. He aha lā ka waiwai o kēlā mau uh, kēlā māmala ʻōlelo a hoʻopili i ka manaʻo o ke koho? Mm. E, ua kupu maila kekahi manaʻo uh, no ia mea ʻo ka mana o ke koho. Pehea inā nalowale nō hoʻi ke koho? Hiki ke noho pio ʻole a me hiki ke koho i ka noho pio ʻole a me ke ola mau loa. Inā koi mau ʻia ke kanaka, hoʻokikina hoʻokikina ʻia mau, koi ʻia mau i ke kanaka e hahai e mālama i nā kānāwai, pehea, he koho kēlā? ʻAʻole, ʻo kēlā ka ʻōlelo, kēlā ka manaʻo nui o ke kiapolo, ke kepalō. No laila, nānā aku wau ko kākou lāhui kanaka Hawaiʻi, ʻeā, ua loaʻa iā kākou ko kākou noho kūʻokoʻa, a ua ʻaihue ʻia, ua lawe lilo ʻia kēia, a nānā i ka hopena o kākou i kēia mau lā. He ʻano noho pio ma kekahi ʻano, a he ʻano maka, make kekahi o kākou. No laila, he pono kēia mea ʻuao nui ʻo Iesū Kristo e hoʻōla ʻia nō hoʻi ko kākou naʻau, ko kākou uh, nā pilikia ma waena o nā hanauna, kēlā hanauna kēia hanauna, pono kēia ʻuao nui ʻo Iesū Kristo. A ʻaʻole paha ʻo ia e hoʻihoʻi mai i ke kūʻokoʻa o ka he aha kēlā? Ka mo. Ke aupuni Hawaiʻi, ke aupuni mōʻī, ʻaʻole paha, ʻo ia ke ʻano o nā poʻe Iudaio, eh, ua kakali nō hoʻi lākou i kēia Mesia e hoʻihoʻi i ka mana o kēia noho pio ʻana, ma, ma luna o kēia noho pio ʻana. Akā, ʻaʻole ʻo ia i hāʻawi i, i ka mana e, e, e lanakila ma luna o kēia mau mea. I kuʻu manaʻo, pēlā nō ka Hawaiʻi. ʻIke nō hoʻi kākou i ka ʻoiaʻiʻo o ka mea i hana ʻia iā kākou, a ʻike nō hoʻi wau i ka ke koʻikoʻi o ko kākou paulele ʻana, hilinaʻi ʻana i ka mea ʻuao e alakaʻi a e hōʻola ʻia nō hoʻi, hoʻoponopono i nā nā pilikia, nā hihia i loko o ka ʻohana a i kēlā me kēia hanauna. No laila, i kuʻu manaʻo, inā he kanaka kūʻokoʻa maoli, pono ka pōʻaiapili uh, i noa ke kanaka e koho. Inā ʻaʻohe koho, ʻaʻole ia he ʻaʻole ia he kūʻokoʻa. ʻO ia, ʻae, no ka mea, he kūlike paha, ʻeā. ʻAʻole, ʻaʻohe ʻelua ʻaoʻao e. Koi, koi ʻia mau, koi ʻia mau. ʻO ʻoukou nā poʻe ʻōiwi o Hawaiʻi, ō kala mai iaʻu, ʻaʻole ʻoe i uku i ka ʻauhau o ka ʻāina, no laila lawe ʻia. E kala mai iaʻu e ʻAmelika, ua ʻaihue ʻoukou i ko kākou ʻāina me ko kākou aupuni, ʻaʻole ʻoukou i hoʻihoʻi mai, no laila ʻaʻole fair, ʻaʻole fair. Na ke kepelō, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAmelika ma kekahi ʻano, e haʻi mai iā kākou i kā kākou e hana aku ai. ʻAʻole kēlā he noho kūʻokoʻa. ʻAʻole loa. ʻAʻole. No laila, pono i ka i ke kānāwai kūpono a me ka ʻoiaʻiʻo i loko o kēlā aupuni, i loko o kēlā ʻohana, inā ʻaʻole hoʻoponopono ʻia, e mau ana nō ka pilikia. No laila, pono ka mea ʻuao. Kala mai iaʻu. ah. Hai Hawaii ke ʻaʻole. um, e, mahalo e um, no, no. ʻO ia. Hiki nō. Pehea, Pōmaikaʻi? Um, ʻae, he manaʻo kākoʻo wale i kā Lono. Um, he mea nui kēia huaʻōlelo o ke koho. Um, a ʻoiai he mau keiki kaʻu, ʻano ʻike wau, ʻike lihi wau, wau um, i ke kuanaʻike paha o ke akua ʻeā makemake e maikaʻi kāu mau keiki um, a ʻo, akā naʻe aia ke koho i ke keiki, ʻeā, kāna e hana ai. Um, a no laila, ʻae, he mea nui. Just noʻonoʻo wau i kēlā huaʻōlelo ke koho, he mea nui nō kēlā. Um, ma nā ʻano pōʻaiapili like ʻole. Um, ʻae, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo. Mahalo. E, e, e huikala mai iaʻu e Kēhau a me Pōmaikaʻi. A he mea nui kēia o ka mana o ke koho, eh? He mea nui ia. E, e noʻonoʻo kākou, ʻaʻole kēia he hālāwai kālai ʻāina, ʻeā? Kala mai iaʻu. Akā nō naʻe, ua koho kākou i ka lilo ʻana o ko kākou ʻōlelo makuahine, ua koho kākou nā poʻe Hawaiʻi kēlā? ʻAʻole, ua koi ʻia mai. Ua koho kākou e hāʻawi wale i ko kākou ʻāina iā ʻAmelika? ʻAʻole loa! ʻAʻole loa. Ua lawe ʻia kēia koho, kēia mana o ke koho, a nānā i ka hopena, ʻōmaʻimaʻi, nāwaliwali ko kākou lāhui kanaka. E nānā i nā helu, nā statics, nā, nā statistics i loko o ko kākou lāhui kanaka. ʻO kēia ko kākou ʻāina hānau. A ʻo kākou, ʻo kākou ma ke haʻahaʻa o nā mea maikaʻi ʻole, ʻo kākou ma ke kiʻekiʻe ma nā mea maikaʻi ʻole. No laila, a, ʻaʻole ʻike kākou i ka hopena o ko ke kepelō ʻano e huki, e lawe nō hoʻi i kēia koho, ka mana o ke koho, a lilo nō hoʻi kākou i, i ʻōpala ma ko, ka, ko kākou ʻāina hoʻoilina. ko kākou ʻāina hānau. No laila, i kuʻu manaʻo, oh, kēia kiʻi nui. Inā hiki i nā kānaka ke ʻike i ke kiʻi nui, inā hoʻi hou kākou i hope, e ʻike ana kākou i ka ikaika, i ke kūpaʻa o ko kākou poʻe kūpuna, a e loaʻa ana iā kākou i kēlā mana. Mai lākou mai, inā noiʻi a ʻimi ikaika a no ko lākou ʻano maoli, e hoʻopōmaikaʻi ʻia ana kākou, akā pono kākou e, e huli i huli i ko kākou poʻe kūpuna, no ka mea, na lākou e kōkua mai. Huikala mai iaʻu. Kala ʻia, e, a me ia manaʻo ʻo, ʻo Iesū, ʻo ia nō ka ʻuao nui e hoʻoponopono ana i nā pilikia a pau, a e ʻoliʻoli ana, ʻo ia ka hopena a kākou e, e, um, e, uh, e ʻimi ana, yeah? No laila, e hauʻoli ana kākou. um, ʻo ia nō kekahi mea e hiki ana ke, um, ke ʻimi, uh, e ʻimi i ka ʻoliʻoli. Uh, I loko o kēia ʻae, no ka mea, aia nō pū wau me ʻoe e um, Lono. Oh, kēlā ʻano mea o ka hana ʻino i ka poʻe, eia naʻe, ʻo, ʻo Iesū nō ka ʻuao nui e hoʻoponopono aku i kēlā pilikia. No laila, ma laila nō koʻu hauʻoli um, e ma ka noʻonoʻo ʻana i ke kiʻi nui, ka hiki ke ʻike e hoʻoponopono ʻia ana nā pilikia a pau e ke Akua. No laila, ʻo ia nō ka haʻawina o kēia lā, mahalo piha wau i nā manaʻo i hāpai pū ʻia ana e kuʻu mau hoa. Um, no laila, mahalo iā ʻolua e Lono lāua ʻo Pōmaikaʻi. A ʻo kēia kuʻu wahi haʻawina e um, waiho ana ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau a no kou mau manaʻo, a no ke alakaʻi ʻana i kēia haʻawina. A no laila, e pani kākou i kēia hālāwai me ka pule na Lono. E hoʻomalu kākou, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, ka Makua i loko o ka lani. Eia nō hoʻi mākou kāu mau poʻe keiki ke hulou nei mākou mau poʻo. Ma mua ou, ke hea aku nei mākou i kou inoa, e hoʻopōmaikaʻi iā kākou. Ka lāhui kanaka. Ka lāhui. Mākou ʻāina, mākou mau ʻohana. E noho pū me mākou e hoʻolilo nō hoʻi mākou i ikaika. E lanakila ma luna o nā poʻe ʻenemi, ma luna o nā pōpilikia a pau. E lanakila nō hoʻi mākou i loko o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ko mākou ʻuao nui. Ua hoʻouna ʻia e ʻoe kāu Keiki hiwahiwa no mākou, no mākou pākahi a pau loa. No laila e ke Akua, hoʻohana mākou i kona koko e hoʻoheleleʻi ma luna, ma luna o mākou. E ninini nō hoʻi kona koko ma luna o mākou i lōkahi mākou. A e hoʻōla ʻia nō hoʻi mākou, a e loaʻa nō hoʻi kēia ʻoliʻoli a ko kākou, ko mākou makua kāne ʻo ʻAkamu i puana ai. Ua e loaʻa nō hoʻi nā kānaka i ka ʻoliʻoli. E ʻoluʻolu ke Akua e e hoʻonui a e hoʻoikaika nō hoʻi ko mākou ʻike. Hoʻonaʻauao mai iā mākou e mālama i kēia mana o ke koho ʻana i loko o ko kākou, ko mākou mau ola, kēlā me kēia lā. E koho pono, e ahonui, e mālama i nā keiki, e hoʻolohe aku iā lākou, ʻaʻole koi aku, e noi aku iā lākou e kōkua mai, e hana like nō hoʻi mākou, kākou, ka mea ʻo ʻoe ko mākou makua kāne. Nāu nō e Mālama mau a kiaʻi mau iā mākou, a eia kā mākou leo pule nei me ka mahalo. Ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ka mea ua ao nui. ʻĀmene. Mahalo nui, a hui hou! A hui hou!